It's 5 a.m. in the morning. Kandih ram khou thun dai liangmei thun piu tei kumna ngakna muai twna sei a. Mei hei thun bot nunc the. Kumna sei thun han sw khang sibo. Sei khang the. Kumna aniw a hei mission nei khou thau puni. Kumna na mi hei project khat na nai khang tuang e. Kumna sei tuang team leader the. Kumna ai kaziap ta dat the sei a. Tau ai khuak how bam the. Mpang ra tau ta diu a thui be ura tu.